Beth i wneud os bydd pethau'n newid? Os bydd rhywbeth yn eich bywyd chi newid, dylech chi ddweud wrth yr uned lwfans gyfalwyr cyn gynted â phosibl. Mae hyn mwyn gwneud yn siŵr nad ydych chi'n cael eich talu gormod. Gallwch chi gysylltu ag uned lwfans y gyfalwyr ar y ffôn neu drwy neges destun. Mae'r rhifau i'w ffonio yn y blwch isod. Os ydych chi'n poeni ynghylch cael ei talu gormod, gallwch chi gysylltu â ni am gyngor. Gallwch anfon neges e-bost atom unrhyw bryd neu yn ffonio ni o ddydd Llun i ddydd Gwener rhwng 9 y bore a 6 yr hwyr. Mae ein manylion cyswllt o dan y fideo hwn. Cymryd seibiant. Cewch chi gymryd hyd at 4 wythnos i ffwrdd o ofalu am bob 26 wythnos o roi gofal. Mae hyn yn meddwl y byddwch chi'n dal i gael lwfans gyfalwyr yn ystod eich amser chi i ffwrdd. Byddwch chi'n dal i gael y tal hwn cyn belled ag yr ydych wedi rhoi gofal am o leiaf 35 awr yr wythnos ac am o leiaf 22 wythnos. Os oes arnoch chi angen mynd i'r ysbyty, gallwch chi gael lwfans gyfalwyr am hyd at 12 wythnos. Byddwch chi'n cael y tal hwn cyn belled ag yr ydych wedi rhoi gofal am o leiaf 35 awr yr wythnos ac am o leiaf 14 wythnos cyn i chi fynd i'r ysbyty. Mae'r person rydych chi'n gofalu amdano yn mynd i'r ysbyty. Os yw'r person rydych chi'n gofalu amdano yn mynd i'r ysbyty, gallwch chi gael lwfans gyfalwyr am hyd at 12 wythnos, neu gallwch chi ei gael nes fod ei byddal anabledd nhw'n dod i ben. Os ydych chi'n dal i roi 35 awr o ofal yr wythnos pan fydd yn yr ysbyty, byddwch chi'n dal i gael lwfans gyfalwyr nes ei bod ei byddal anabledd nhw'n dod i ben. Mae'r person rydych chi'n gofalu amdano yn mynd i fyw i gartref gofal. Os yw'r person rydych chi'n gofalu amdano yn mynd i fyw i gartref gofal, byddwch chi'n cael lwfans gyfalwyr dim ond os ydych chi'n dal i roi 35 awr o ofal yr wythnos iddo, ac os yw'r person rydych chi'n gofalu amdano yn dal i gael ei byddal anabledd nhw. Fel arall, bydd eich lwfans gyfalwyr chi ac unrhyw fuddaliadau eraill rydych chi'n ei cael oherwydd eich bod yn ofalwr yn dod i ben o fewn 4 i 8 wythnos. Os yw'r person rydych chi'n gofalu amdano yn marw, gallwch chi fel arfer gael lwfans gyfalwyr hyd at 8 wythnos ar ôl hynny. Os ydych chi'n cael arian o fuddaliadau eraill oherwydd lwfans gyfalwyr, byddwch chi'n dal i gael yr arian hwnnw am hyd at 8 wythnos hefyd.